An tigaman han paghigugma. Ha kada pagpatak han aton panahon, ha guti nga kiwa, pwede padayonon, ha siplat han mata, kamahinungdanon nga danay nakiro, may upod nga hiyom. Hi kita an tawo kamatimangnoon ha aton paggios ug mga panapton. May-ada tigaman nga danay dumdumon ini paghigugma ha kalugaringon. Usahay malain ha aton pinsaron adton mga bagay nga di kanaayon, sugad han kawaray, respeto ha aton, hain an gugma nga gindasig naton. May-ada uusa nga at pakiana, ano an tigaman han at paghigugma? Hadton kada tagsa nga panhunahuna, daw ini makuri, ha dughan makulba. Labi na kon ini diri mo makab-ot. Daw sugad hin hayop nga sobran kalamot, bisan pa matig-a, pirit ginkukutkot, nga bisan an tango indi na nadulot. Kairas han lawas di namumurayaw, kay ha iya dughan may nakakatuyaw. Ngan ha hunahuna in waray kabayaw, hadton iya gugma nga angay igsangyaw. Ini pipira la nga aton nakita hadton mga tawo naabat hin gugma. Diri ta ilikaw kon ini in tama, kay kita ngatanan may-ada paghigugma. Damo nga salamat ngan maupay nga oras ha iyo ngatanan. Para hadton bag-o pa la ha aton YouTube channel, alayon na la pakipindot han notification bell para han iyo pag-subscribe. Ngan paki-like and share han aton mga video para han aton mga followers.